Изеннер, кем кӧрче, Сибдей Том сірернең хада пазох проект «Хан Тигір кимезі», кибелістіг медиа романны мин ам хығырыбысчам ютубха, кӧні эфир оңдайынаң апарчам, че мыны хаҷан даа кӧр поларға чарир. Чоох парча, мин чоохтадым кибелістіг медиа романнаңар, амох мин чоохты мынаң андар узарадарға, мин сыныхтапчам, кирек паза парча чох па. Пір, ікі, ӱс, тӧрт. Так, ну, пазылчатханға тӧӧй пілдірче, че чоохты узарат кӧрелер. Кибелістіг медиа роман, мин мынаңар чоохтаан полғам алны кӧрігде, мында кӧрібізер, каналзар килзер, плейлист полар, плейлистте табыларзар, кемге кирек, «Ковчег Тенгри», «Хан Тигір кимезі», хакас тілінең кибелістіг медиа роман кіріс чоғы. Мында мин 30-ча минута, я, чарым часча чоох апарғам, нимедір ол кибелістіг роман, аның оңдайларынаңар. Амды за мин хығыр парчам позы текстін. Позы текст ол мындағ, я, хакас тілінең. Хығырып, анаң чоохтап кӧрерім, нимедеңер ол ӧӧн сағыстары, я. Ну, пасталча хайдағ-да роман хайдағ-да сағыснаң, фабулазы, сюжеті теен ниме, я, алай ба ноо нимедеңер. Хысхаҷахти алза, мында чайаачы кізі кибелістер пасча, пу романда, я, поэт асулалча. Поэт кізі, аның ады чоғыл мында, ол піди тип сынапча чайаачы кӱзін. Ноға поэттеңер чоох парча, анзы соонаң пірее чоохтазығларда полар, кибелістерде мында хайдағ-да нандырығлар пар ох, че кӧні нандырығ чоғыл. Пастағы кіріс чоох, я, пу нименеңер, ну, пір сӧснең чоохтаза, постар ам кӧрерзер. Поэт, аның оңдайларынаңар. Хан Тигір чулымы чӧрістіг, кӧрҷең харахтығ, исчең хулахтығ кӱре тунығ тадар чонына чайылып парчатхан кибелістіг пастағы медиа роман. Кіріс. Чуртас ізі чамдығы соода парып, чӱрек хылииның ағынын піле тура, тадар табын кибеліс ипти салып, сӧстең сӧске артығынаң хысти саба, пурунғылар хыйғаларын адынып, амдығының аламдырын хати ала, пастыбысты илбектіглерге кӧгізіп, пос-посха ӱтер тістіг роман. Тадар чонның амдығызының кӧбізі хакас тілінең постох уяхтанмаан, килкім саннығ чоннарына хостына пос тілін саңайынаң ундаан. Хайзы тізең, кемге полза хоптана, пір оолап кил парчан ибіркілерні, тӧреен тілім, хайран тілім, алдына палап пархазын орыс піліглерінҷе, Москва ӱттерінҷе чӱгӱрініп, чалғына китіп чӧрче хыйғалар ізіктерін. Сала кӱлігістерізі сананып, компьютер чирі читіпкеніне тоғынарға веб-манинаң тузаланып, пілбес сырлығ ахчалығ кӱзінең тадар чонны сала ӱріктірче. Электронка теен нимені тӱзінде ол тӱзебинче сағыс пӱдірче. Мин хазна тӧстирбін интернетте. Хыйға апсағас орыс ӱп пілче, саны чох илбек ахча изепті. Тадар табын чігмизін ісче. Мағаа тізең хайран чалғыс поэтке, постмодерн теен тусха кирече, пос-посты сӧс синіне илектеп, андағ тылас кибелнеттірче. Че матыр сӧстер ағынын сӱректеп пастир киректі алдынҷа парох. Иң пастап чазап талбах чӱректі. Хыр сапхалах пас харазы ох тадар табынның мизін ипти алып, ӱр тахтан минің пазырым амох. Соян тағлар хырлары, сыхпа пары, тыттығ хырны адынып хайди даа, чазуйт пойымны салиҷахта кӧр парып, илбектіг чоохха кибірлі ам даа, хыйғы сала кибеліпчем піди. Пу сӧстер чӱреемде хаҷан даа. Иң пастағы тӧрееннең полған сӧс сілии, сӧс сілиинің хыйғызы полған Сибдей, сӧс сілиинің артығы полар Сибдейдің. Пу сӧстер изерізіне морсынмаан кидей хакас онахтаң табылар илеедедең, че чазырбинза чоохтирбын сӧс ээзінең. Хылыс чіли хуяхтанған сӧс ағынын илбек байының холы читірген. Пурунғылар салған нымах аймағы. Мағаа олар килкім иңне полған. Мына кіріс кибелістіг романға, а мынаң андар пастағы халығ. Ӱр нимес, мында кӧп нимес. Мынаң мындар строкалар чӱгӱртерде, пичелде дее нимес, че сағысха тӱсчем. Парчын чонны хати ӱріктірерде, илбектіг Дантені сала хостас чӧрчем. Ӱзер ле чол чӧлленген хобыларда тадар табан хуяғын ма кӧрче. Илбек Байын пурунғызы чылларда пос-позына ызых хуях кӧр чӧріп, кибелістіг романын пик чазирда, тӱгдір хазах поэтке хул даа полып, тимде полған тадар сӧстернің ағынын пудурғы ямб кибеліс чӧрин хобырып, сӱректедерге соонзар даа хайбағам мин. Сибдей ползын алай пасхазы, че сом туйух турзын пурунғыдағы кибірнең, тадар сӧстерінең палғап роман полтызын Хан Тигірге киречілеен мына Солбан иртезінде тоғазығның салтары. Сибдей тізең хыстырып хатына, часхы килзе, малларның тизек арығын хырып, чӱрек ӧлҷең ол аалның чызына. Че хат чахи, хазинаның мал арығы. Апарығ чадын хой, пузой, инектерге кирек. Тадар поэттің сӧс сілиин, ил сағызын оңнап, піліп пе, сизініп кӧре, поғдархирға хат чонының пірдеезі сизінмеен. Іди сала орайлатчам аал ибіре чӧре. Амды пастапчам пу романны. Мин итпеен хат тоғызы минде чох ӧріпче. Хаза мал арығын кем не кӱзіп пілбеен. Че пу сӧстер изерізін Сибдей ӧк пӱдірче. Хайбағына олох ла Ренессансха. Пу даа чирде тадарда тӧріпче. Тус тезі хоостыра читче амды Хакасха. Пурунғы Дантене осхас илбек хылыныс, хакас тілі тепкілен киле ээн аастаң, кӱлімзірес Сибдей ӧктің тістерінде хыстынып, чарлап тур сӧс кӧрбеен тадарларға піди. Чил чорыхтығ ах сағыс пар порадына алтыны, чир ибіріп, кинделерні ніндіп, ызин хахти сӱре килче ил чазы салбыхтарынҷа, муңар саннығ сӧс оғазын саннап. Іди сӱректеп килген ох пӱдір чолларымҷа хати-хати халбастана пас чӧріп, сананып таа арса алданчам чир-чайаанға. Тігі чирнің ил ханына син пирібіс чахығ. Сибдей тіп тадар оолның кӱр хуяғын ардадарға тибес ам даа сала ирте. Мин зе ортаны Хан Тигірнің алғыйынаң чатхан хылларын тертіп тілбірим, им-том ползын тіп чоныма сарним. Чӱреемҷе, парымҷа ойлаан сӧстер ызин. Мына пу пастағы халығ, пастағы, орыстап чоохтаза, глава тіпче. Анаң андары хығырып паза изере кӧрек дее. А че пу нимені ам тоозарда, пу чоғымны тоозарда, я, улуғ нимес тоозарда, мин хати айланчам. Кемге хынығ хығырып аларға орыс тілінең медиароманның проектінеңер, я. А паза хайығ салчам, мында пу страницаға, ӧк чоннаң мин ам тілен парчам, я. Но сынап чоохтаза, пу донат теен ниме, я, донат теенін сірер интернетте хығырып аларзар, анда кӧнетін ресурс пар, я, донат, ну, пірсі мына сайтта аны кӧрчезер анда. Хайди донат идерін мин алынҷа кӧріг идерім, я, кізілерге, ну, кем пілбинче чізе. Прай хайди чазирға, мыны чоохтап пирем. Че, мында хайдағ сағызы, хайдағ. Кемнің оңдайы пар, 50 салковай, я. Доллардаң паза евродаң полысчаң даа полза, анда полыс пирерге чарир ахчадаң пу проектке. Пу проект, кибелістіг медиароман. Мин аны ӱннендір парчам. Сірер ам постарың кӧрчезер, я. Че алғыс ползын, кем искен, я, кем кӧрген, кем кӧрер паза, я, паза изере хығырында чоох апарыбыс ікінҷі халығ, ікінҷі глава тіп орыстап чоохтаза. Че амды за пазох кӧзіт пирем. Ам пу минің мында полар ікінҷі кӧріг, я, пу плейлист Ковчег Тенгри адалча медиароман в стихах, піди мин аны сіліглирге дее сіліглебинчем пу хоостарын, че пу плейлистті мин прай-прай кӧместең хығырам пу кибелістіг медиа романны, чоох апарам анаң андар, я. Че амды за чооғымны мин тохтадырым. Алғыс ползын, кем кӧрген, я, паза тоғазығларға, паза кӧріглерге читіре. Сірернең хада полған Сибдей Том.